Sezin turayıq anda. Körünecek anda er şey. Şimdi başlanacaq. Bizim iştirakçi qızçıqlar Nazlı. Menim çoqrağım, menim gülüm, menim ilim, menim bayrağım, menim dalım, menim sırım, ana tilim, menim közüm, menim tamırım, ana tilim. Родной язык, ты мой язык, ты мой родник, ты мой цветок, мой край, мой флаг, моя отчизна, моя душа. Родной язык, ты жизнь моя. Festivalimizni adet üzre Ağır ava ve qaytarma oyunınen Yıldızlar oyun taqımı başlaycaq. Rehberi, Qırımda nam qazanğan artist Maye Anafiyeva. Narodnıy tanets, Ağır ava ve qaytarma v ispolnenii obraztsovого tantsevalnogo kollektiva Yıldızlar. Rukovoditelь, Maye Anafiyeva. Qarşılañız! Здравствуйте, дорогие участники, педагоги и гости 21-го республиканского фестиваля ученического творчества на крымско-татарском языке «Родной язык бесценен и неисчерпаемые духовные богатства народа». Selâm aleyküm! Til, halqnıñ eñ qıymetli barlığıdır serlevalı 21-nci Cumhuriyet festivaliniñ ürmetli ve qıymetli iştirakçileri, ocalar ve musafirler! Til, halqnıñ eñ qıymetli barlığıdır. Serlevalı qırımtatar tilinde keçirilgen istidatlı talebelerniñ icadında bağışlanğan 21-nci Cumhuriyet festivaline hoş keldiñiz! Bugünki festivalimiz İsmail Gasprinskiyniñ 175 yıllığına bağışlana. Festivalni keçirmek içün bu sene bizim milliy teatrimiz öz qapularını açtı. Davet etkenleri içün teatrniñ müdiri Kurtmemetova Elmira Nedimovnağa, aktörlarına ve hadimlerine öz minnetdarlığımıznı bildiremiz. Festival neden başlandı? Asılında bu yarışnıñ ğayecisi, teşkilâtçısı qırımtatar şairi, neşircisi, publitsisti, terciman, edebiyatçı Yunus Qandım edi. O, yarışnıñ emiyetini añlap, yaş ve istidatlı talebeler içün yollar açtı. Инициатором идейного вдохновителя фестиваля стал известный крымско-татарский поэт, публицист, переводчик и литературовед Юнус Кандым. Именно он предложил идею проведения конкурса, способствующего повышению престижа крымско-татарского языка, привитию интереса поколения. 20 yıldan ziyade keçti, amma Yunus ağanıñ aydın hatırasına bu iş devam ete. Er yıl yarışqa yañı-yañı talebeler qoşula. Mektep gazetaları, basma ve elektron neşirleriniñ yarışı keçirildi. Bu nominatsiya İsmail Gasprinskiyniñ neşircilik ve faaliyetine bağışlandı. Из года в год количество участников фестиваля увеличивается. Появляются новые номинации, меняется тематика конкурсов. В этом году впервые введена номинация «Конкурс школьных печатных и электронных изданий «Терджиман. Переводчик», посвященный издательскому наследию Исмаила Гаспринского. Şimdi Yunus Qandım adına Qırım menim Vatanım yarışı ve Terciman serlevalı mektep gazeta ve neşirleriniñ yarışınıñ ğaliplerini taqdirlemek vaqtı keldi. Er yıl icadiy işlerniñ mevzuları deñişe. Bu sene dört mevzu seçip alındı, İsmail Gasprinskiyniñ Tilde, fikirde, işte birlik şiarınıñ teren manası, Bir şeyni bilmek, bu fazilettir, amma o bilgini bilmegen adamnen paylaşmaq, bu daa da büyük fazilettir. İsmail Gasprinskiy ve Bağçasaray, Qırımnıñ belli ocası aqqında ikâye etmek isteyim. Ğaliplerni taqdirlemek içün sanağa Qırım Cumhuriyetiniñ Tasil, ilim ve gençlik nazirliginiñ hadimi Suleymanova Zarema Siyarovna ve Eşref Şemizade adına 42-nci sanlı mektep müdiri Osmanova İryana Enverovna davet etileler. Hoş keldiñiz, ürmetli festival iştirakçileri! Epiñizni can-yürekten selâmlayım, epiñizni can-yürekten mında körmege pek quvanam, pek memnünim, pek ğurur duyam. Allağa şükür, bu künümizge keldik, 21-nci festival keçirmektemiz ve bugünki ğaliplerni taqdirlemek azırmız. Şimdi rica etem ve bu yeriñizde turıp, bu sanağa Yunus Qandım adına Qırım menim Vatanım yarışnıñ ğaliplerini davet etemiz. Keliñiz, ürmetli ğalipler! Ocalarımızğa büyükten-büyük minnetdarlıq bildirmek isteyim. Neçün degende. Yerli munitsipalitetlerde ğalebe qazanğan talebeler yüzden ziyade iş keldi ve jüri azaları, dört regiondan jüri azaları teşkerip, eñ güzel yazılğan işlerni seçip alıp, mına bugün sanağa davet ettik. Şimdi bu balalarnı taqdirleycemiz. Episiniñ adlarını oquycam, birer-birer Eliana ocanıñ yanına kelip diplom alacaqsıñız. Seyitler rayonınıñ Drofino mektebiniñ sekizinci sınıf talebesi Ablâkimova Elmaz üç dereceli diplom ile taqdirlene. Devam etemiz. Üç dereceli diplom ile Bağçasaray rayonınıñ Poçtovaya mektebiniñ yedinci sınıf talebesi Aqmullayev Şevket taqdirlene. Alğışlar! Üç. Üç dereceli diplom ile Aqmescit şeeriniñ Eşref Şemi-zade adına 42-nci mektebiniñ yedinci sınıf talebesi Bilâlova Enise taqdirlene. Alğışlar. Üç dereceli diplom ile Canköy şeeriniñ bir sanlı mektebiniñ doquzıncı sınıf talebesi Vagapova Meryem taqdirlene. Üç dereceli diplom ile Aqmescit şeeriniñ 22-nci mektebiniñ talebesi, onuncı sınıf talebesi İziyev İslâm taqdirlene. Alğışlar! Üç dereceli diplom ile Qurman, Krasnogvardeyskaya rayonınıñ Amurskaya mektebiniñ yedinci sınıf talebesi Zaynedinova Tenzile taqdirlene. Üç dereceli diplom ile Qurman rayonınıñ Büyük Onlar üç sanlı İsmail Gasprinskiy adına milliy mektebimizniñ Sekizinci sınıf talebesi Karaçül Nazlı taqdirlene. Aqmescit şeeriniñ 44-nci mektep Alime Abdenanovanıñ adını taşığan 44-nci mektepniñ yedinci sınıf talebesi Kurtbedinova Aysel üç dereceli diplom ile taqdirlene. Kene de üç dereceli diplom ile Sudaq şeeriniñ üç sanlı milliy mektebimizniñ onuncı sınıf talebesi Mamutova Fatime taqdirlene. Coğrafiyamız pek balaban. Üç dereceli diplom ile İçki rayon, Sovetskiy rayonınıñ üç sanlı milliy mektebimizniñ onuncı sınıf talebesi Mullaliyeva Feride taqdirlene. Kene de üç dereceli diplom Canköy şeeriniñ bir bir sanlı mektebiniñ sekizinci sınıf talebesi Osmanov Arif taqdirlene. Üç dereceli diplom ile Bağçasaray rayonınıñ Alma Tarhan, Vilina, Mamutov Amza ağanıñ adını taşığan eki sanlı mektep onuncı sınıf talebesi Poska Diana taqdirlene. Üç dereceli diplom ile Qarasuvbazar şeerindeki dört sanlı Bekir Çoban-zade adına milliy mektebimizniñ onuncı sınıf talebesi Sabircanov Kennan taqdirlene. Üç dereceli diplom ile Kezlev şeerindeki 18 sanlı milliy mektebimizniñ İsmail Bulatov adını taşığan mektepniñ on birinci sınıf talebesi Sadıkova Medine taqdirlene. Devam etemiz. Qurman rayonınıñ Büyük Onlar üç sanlı İsmail Gasprinskiy adını taşığan mektepniñ onuncı sınıf talebesi Üseinova Hatice taqdirlene. Üç dereceli diplom ile Saq rayonınıñ Kamenolomninskaya mektebiniñ yedinci sınıf. adını taşığan milliy mektebimizniñ yedinci sınıf talebesi Üseinova Devlet taqdirlene. Ve eki dereceli diplom ile Aqmescit rayonınıñ Denisovka köy mektebiniñ doquzıncı sınıf talebesi Emirov Emirasan taqdirlene. Endi keçemiz bir dereceli diplom. Итак, дипломом первой степени награждается учащаяся восьмого класса Новоселовской школы Симферопольского района Республики Крым победителю 21-го республиканского фестиваля ученического творчества на крымско-татарском языке «Родной язык бесценен и неисчерпаемы духовные богатства народа». Ablayeva Hatice. Bir dereceli diplom ile Aqmescit rayonınıñ Bulğanaq eki sanlı milliy mektebimizniñ yedinci sınıf talebesi Kurtveliyeva Saliha. Saq rayonınıñ Geroyskaya köy mektebiniñ sekizinci sınıf talebesi Muratov Emir. Seyitler rayonı, Nijnegorskiy rayonınıñ Sadovskaya mektebiniñ yedinci sınıf talebesi Umeruca Akime. Hatice, Nazlı çıqayıq. Alğışlaymız bizim ğaliplerimizni, Alla hayırlı etsin, maşallah, devam etiñ, onları. Festivalimiz çerçivesinde eki yarış ötkerilecek. Aile tekilikleri yarışınıñ iştirakçileri bugün öz qorantalarında evelden qalğan qıymetli eşyalarnen numayış etecekler. Bu proyektniñ yolbaşçısı, Zarema hanım Hayredinova. O, internette virtual müzey üzerinde eksponatlarnen er kesniñ tanış olması içün imkân yarattı. Bu yarışnıñ jüri azalarınen tanış etmek isteymiz. Jüri reisi, Nenkecan jurnalınıñ baş muarriri Bekirova Zera Babadinovna. Alğışlar. Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ ocası, dotsent Ablayeva Ülviye Osmanovna. İsmail Gasprinskiy adına Cumhuriyet kitaphanesiniñ hadimi İslâmova Zarema Zaidovna. Qırımtatar medeniy-tarihiy miras müzeyiniñ hadimi Memetova Ayşe Serverovna. Sudaqtaki üç sanlı milliy mektebiniñ müdiri Saidjalilova Feride İbraimovna. Oca, Köz aydın medianıñ koordinatorı, Aile degerekleri proyektiniñ yolbaşçısı Hayredinova Zarema Şevketovna. Eşref Şemgizade adına 42 sanlı mektebiniñ qırımtatar tili ve edebiyatı ocası İbraimova Ediye Gafarovna. Ekinci yarış, Teatr ayat küzgüsi, mektep teatrleriniñ yarışı. Bu yarışnıñ jüri azalarınen tanış eteyik. Jüri reisi, qırımtatar teatriniñ aktörı, rejissörı, artisti Seitablayev Refat Yusufoviç. Ustası, Qırımda nam qazanğan artist Acımambetova Dilâra Kadırovna, Kolçugino köyündeki eki sanlı milliy mektep müdiri Asanova Usniye Seyitcelilovna, şeerniñ Usuliy informatsion merkeziniñ qırımtatar tili ve edebiyatı usulcısı Mametova Sevilâ Emirsaliyevna, Aqmescit rayonınıñ Qulçuq, Rodnikovoye, mektep gimnaziyasınıñ qırımtatar tili ve edebiyatı ocası Avamilova Zarena Zevriyevna. Teatr ayat küzgüsi yarışı bu zalda keçirilecek. Aile tegerekleri yarışınıñ iştirakçileri küçük zalğa davet etileler, çünki yarış anda keçirilecek. Şimdi ise beş daqqalıq teneffüs ilân etile. İş qolay kelsin! Allah yardımcı olsun! Allah yardımcı olsun! Allah sizge yardımcı olsun! Qızçıqlar, dülber qızçıqlar, nazlı. Qana, köster gramotanı. Üçünci yer, maşallah, qızım. Hayırlı olsun! Hoş keldiñiz yarışımızğa. Aile degerlikleri yarışı eki yaşından kire yata. Bugün on doquzıncı kere keçiremiz bu konkursımıznı. 19 yıl devamında zamanlar deñişti. Yañı nesil ösip çıqtı. Bu sefer iştirakçiler arasında yarısından ziyadesi başlanğıç sınıf talebeleri. Küçük olsalar da, endi ögrenmek degil, özlerini de ögretecekler, ğaliba, yañı usullarnı qullanmağa, prezentatsiya olsun, videorolikler olsun, internet vastası ile yapqan işlerine pek-pek quvandıq. 19 yıl devamında bizim bir taqımımız, komandamız oldı, çünki Er yıl kelgen ocalar, er yıl kelgen talebeler tanış oldılar. Bizge er yıl qoşulğan jüri azaları, epimiz bu künni bekleymiz. Bizler içün bir bayram kibi ola. Şu bayramnı sizni hayırlayım. Sağ oluñız. Jüri azalarımıznıñ taqdim eter jürimizniñ başı Zera hanım Yusupbekova. Hoş keldiñiz, sayğılı ana-babalar, ürmetli ocalar ve qıymetli balaçıqlar. Kerçekten de, bugün Zarema hanım aytqandayın, kerçekten de bu bir bayram. Biz epimiz beklegen ve 19 yıldan berli keçirilgen böyle bayram. Bilesiz, bu yarışnıñ qıymeti, men er yılı bunı tekrarlayım ve daa biñler kere tekrarlamağa azırım, bu yarışnıñ qıymeti asılda ölçüsiz, sayı-esapsız. Çünki, baqıñız, bizim halqımıznıñ variyeti, bizim milletimizniñ menligini köstergen bir yarış. Aile degerlikleri, bu millet degerlikleri. Er bir aileden, bilesiz, millet şekillene. Ve er bir qorantanıñ içinde, er bir aileniñ içinde öyle bir şeyler bar ki, qaysıları bütün bu qırımtatarlarnı qırımtatar etken şeyler. Ve bu bizim mına mayıs ayında keçiremiz bu sefer, er vaqıt mart, aprel ayında keçire edik. Mayıs ayı biz içün pek bir ne ay, bilesiz, em quvançlı, em kederli ay. Ve şu mayıs ayında bizim analarımız, bitalarımız Yanlarına bekip ötmek almadılar, amma quşaqlarını aldılar, feslerini aldılar, elbette ki, birinci nevbette Qurannı aldılar, kitap, yani halqımıznıñ bilgige, böyle qıymetli nesnelerimizge sayğısını, ürmetini kösterdi. Ve sürgünlik yerlerinde açlıqtan ölseler de o şeylerni satmayıp, kene Vatanğa qaytardılar. Ve elbette ki, bu yarış, mına bu balaçıqlar bu şeylerni yapqanları pek qıymetli. Ana-babalar olarğa aşlağanı, ocalarnıñ olarğa ögretkeni aslında o, söznen tarif etmek olmaz. Men çoq uzatmayım, öyle de açılış pek ne oldı. Şimdi jüri azalarını anda taqdim ettiler, amma men siz kene siz tanışmanıñızı ister edim. Zarema oca Hayredinova, o, bu konkursnıñ, bu yarışnıñ anası. Zarema ocanıñ pek yahşı bir arzusı bar edi, bütün Qırımda keçirmege ve bir-eki keçirgen de oldı. Kezlevde, Bağçasarayda, Eski Qırımda yapıldı. Soñ, ne, belki soñ devam etermiz, öyle de olur, Zarema oca. Sudaqtan, milliy mektepten Seytcelilova Feride oca. İlim namzeti, KİPU-da çalışqan ocamız, etnolog, bütün qırımtatar milliy urbaları, fesleri, şalları, er şeyniñ sırlarını em ilmiy, em milliy taraftan bilgen usta, ustamız Ablayeva Ülviye Osmanova. Qırımtatar milliy miras müzeyimizniñ üyken ilmiy hadimi Ayşe Memetova. Müzey hadimleri bu şeylerniñ qıymetini er kesden pek ziyade biledirler. Onıñ içün Ayşe hanım bizge er yılı mına böyle jüri azası olıp iştirak ete. İsmail Gasprinskiy adına milliy kütüphanemizniñ hadimi Zarema hanım İslâmova. Ve, baqıñız, Zarema oca şimdi ayttı, balalar iştirak ete ediler, ondan soñ balalar endi ana-babalar oldılar, olarnıñ balaları iştirak ete. Bir vaqıtları bizde Meryem de iştirak etken edi aile degerliklerinde, bu sefer jüride otura. Sizni aytmadım, siz. Nazlı Karaçöp. Bizim ne deyim, daimiy iştirakçilerimiz, Karaçöller qorantası. Konkurs papkasında. Mümkün başlamaq. Selâm, sayğılı musafirler ve ürmetli jüri azaları. Menim adım Nazlı Karaçun. Men Büyük Onlar İsmail Gasprinskiy üçünci sonlu mektebiniñ sekizinci B sınıf talebesiyim. Ocam, Karaçun Alfiye Pervinova. Sayğılı musafirler, icadiy medeniy merasimimizniñ bir qısımına çekmekte. Ömürini muzıkağa bağışlanğan insannıñ ömür tarihınen tanıştırmağa isteyim. Bugün men sizge qartbabamnıñ eki qart qardaşı, bestekâr ve körünli cemaat erbabı Edem Üseyinoviç Nalbandov aqqında ikâye etecegim. Bestekâr, hormeyster, oca, cemaat erbabı Edem Nalbandov bütün büyük ömürini muzıkağa bağışladı. Eserler yarattı, yaş nesilni oquttı, muzıka folklorını topladı ve saqladı. Esas mukâfatlar, Özbekistannıñ SSR nam qazanğan medeniyetiniñ erbabı, 1976 senesi. Qırım artisti, 1996 senesi, Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ devlet mukâfatınıñ laureatı, 1996 senesi. 1998 senesi, Amerika bibliografiya institutınıñ Nyu-York, Edem Nalbandovnıñ yıl adamı dep adlandırdı. Balalıq ve gençlik. 1926 senesi, dekabr 25, Sudaq rayonınıñ Qapsıhor köyünde dünyağa keldi. 1999 senesi, mayıs 22-de vefat etti. Babası Ümer acı İbraim Nalbandov, anası Hatice Ümer qızı. 1931-de 1941-birinci seneleri Qarasuvbazar şeerinde mahsus muzıka mektebini kemane tasilini aldı. O tecribeli oca Yusuf ocanıñ qolunda oqudı. Onıñ birinci solo çalğışları da mektepte oqulğanda olıp keçti. Taqdir sınıfları, cenk ve sürgünlik. 1941 seneleri Ulu Vatan cenkiniñ başlanuvı tınç ömürni böldi. 1944 senesi, 18 yaşında olğanda, iyün ekide Nalbandovlar qorantası Qırımdan Mariya ASSRge sürgün etildi. Ağır yıllar. Ağaç kesüvde çalıştı. 1947 senesi Mariya ASSRge da balalar evinde muzıka ocası oldı. Kollecde kemane ve fortepiyano içün birinci eserler yaza. Qırımtatar halq yırlarını yazıp ala ve aranjirovkalar yapıp başlay. Bekabad şeerinde 150 adamdan ibaret talebeler hornı teşkil etti. Hor Marhabo talantlar! Nalbandovnıñ sayesinde hor professional sanada birinci kere qırımtatar halq yırı Tañ yıldızını icra etti. 1990-ncı senesi Alma-Ata konservatoriyasında dissertatsiyanı qorçaladı ve dotsent unvanını aldı. Aliy oquv ve icadı. 1962 senesi Taşkent konservatoriyasınıñ dirijörlıq ve hor bölügini bitirdi. 1964 senesi, 1965 seneleri Özbekistan filarmoniyasını Qaytarma qırımtatar yır ve oyun ansambliniñ ve bediy reberi ola. Onıñ teşebbüsi. teşebbüsinde Özbekistan Bilgisayar birliginiñ yanında qırımtatar muzıka sektsiyaları açıldı. Bu bölükte Edem Üseinoviç Nalbandov yolbaşçılıq ete edi. Qırımğa qaytuv. 1977 senesi bestekâr İlyas Bahşişnen beraber Sabanıñ saar, Tamda, adlı qırımtatar halq yırlı cıyıntığı neşir etildi. 1996 senesi Aqmescitte yanında çıqqan cıyıntıq 348 yır bar edi. 1993 senesi Qırımğa qorantasınen qayttı. Onıñ teşebbüsinde Qırım devlet saiy pedagogika institutınıñ muzıka tasilini bölügini açtı. Aqmescit muzıka kollecden ders bere. Halq yırlarını toplamaq ve yazıp alğanını devam ete. İcadiy miras, büyük işler, Büyük toy, bir perdeli baleti, Yusuf Bolatnıñ librettosı, Dubaralı toy muzıkaları, muzıkası komediyası. Hor muzıkası, hor, yırlar, romanlar içün halq yırlarını aranjirovkaları. Muzıkada basamaçıqlar, muzıkanıñ adımları, balalar içün muzıkalı başlançıq. Balalar içün muzıkalı başlançıq. Doğdı küneş, Qırımtatar halq yırları, Qırımtatar muzıkasınıñ taqdir ögrendi, halq yırları ve nağmeleri topladı ve yazıp aldı, Qırımtatar halq atletika orkestr yaratmaq azır ete edi. Yaratmaq azır ete edi. Nalbandovnıñ adı qırımtatar muzıkasınıñ tarihınıñ altın ariflernen yazıldı. Edem Nalbandov esas işleri, beş yüzden ziyade muzıka eserleriniñ yaratılması, yırlar, avalar ve aranjirovkalar, folklornı saqlav, Yüzlernen qırımtatar halq yırlarını toplap neşir etti. Yañı nesil şarqıları tertibile çoq yıllar ocalıq yaptı. Qırımda medeniy canlılıq muzıka tasil bölüginiñ açılması, qırımtatar professional muzıkanıñ inkişafı, balet, simfonik eserleri, operetta. Muzıka devam ete. Nalbandovlar sülâsi. Edem Nalbandovnıñ mirası qırımtatar muzıka medeniyetiniñ ananelerini saqlap ve inkişaf etip, qızı devam ete, Elmira Nalbandova, Qırım ve Ukrainanıñ nam qazanğan artisti, Qırım Cumhuriyetiniñ halq artisti, Qaytarma yır ve oyun ansambliniñ bediiy reberi. Edem Nalbandov bütün ömürini halq yırlarını, avaları topladı, yazıp aldı, keçti. O qırımtatar muzıkasınıñ tarihına milliy muzıka medeniyet müim sıması olaraq kirdi. Qırım klassik ve Avropa muzıkası arasındaki bağını qurdı. Men bu mirasnıñ bir qısmeti olğanını soñsuz ğururlanam. Taqdimiñiz içün çoq sağ oluñ. Etrafında sualler bar? Çoq sağ olun. Mariy. Şimdi Mariy El deyler. Mariy Elde, baqıñız, men Mariy Elge barğan vaqtımda, ilki şu Edem Nalbandovnıñ olğan baraklarında ve hatıra kitabında onıñ adını taptım. Ve baqıñız, Edem Nalbandov 44-nci yılı sekiz yılğa apiske alına. Men qıdırdım, ne içün eken degende, za pobeg s mesta spetsposeleniya. Sekiz yıl, ebet, sekiz yıl oturıp çıqıp, ve soñ keçken eki yıl evelsi Qazahstanğa barğanda bir Qarasuvbazarlı qartanaynı yazıp alam, o da şu Mariy Elge sürgün etilgen, ve o ayta, nasıl etip bütün baraknıñ közüniñ ögünde Edem Nalbandovnı kelip NKVDşnikler tutıp alıp ketkenleri ve er kezni közlerin qorqutqanı kibi, yani siz qaçsañız böyle olacaq. Böyle şaraitlerden adam sağ qalıp, Bizim milliy muzıkamızğa bu qadar hızmet etti. Çoq sağ oluñ. Şimdi endi, Zarema oca, biz deñiştiremiz, de, şimdi kim çıqacaq endi? A? Balaçıqlar bar eken, olarnıñ ana-babaları ve olarnı ögretken ocaları bar eken, demek, tilimizniñ kelecegi bar, yaşay ve yaşaycaq. Çoq sağ oluñız. Şimdi kene Karaçöller qorantasından endi Karaçöl Hatice. Kerek edi. Selâm aleyküm, ürmetli musafirler! Menim adım Hatice Karaçur. Men İsmail Gasprinskiy adında Büyük Onlar üç sanlı mektebiniñ altıncı B sınıf talebesiyim. Ocam Karaçur Aliye Krılinovna. Sayğılı ocalar! Bugün men, oca, qırımtatar milliy areketiniñ iştirakçisi, terbiyeci, urf-adetlerniñ saqlayıcısı, Sevil Lâtifzade. Yengem aqqında ikâye Lâtifzade ailesi qırımtatar medeniyetinde yahşı bellidir. Bu qorantadan tasil, edebiyatta, ilimde körümli şahıslar peyda oldı. Abdulla Lâtifzade, incisi, şair, edebiyatşınas, Türkşınas, terciman ve maarifçi. Qırımtatar halqınıñ birinci Qurultayınıñ kâtibi, 1917 sene, qırımtatar tili ve edebiyatınıñ inkişafına salmaqlı isse qoşqan erbap. Qırımtatar tiliniñ şivelerini yahşı bile edi. Abdulla Lâtifzadeniñ tasil saasında qoşqan issesi, mektep programmalarınıñ yaratuvda iştirak etti ve ilmiy işlerini taqdim etti. Qırımtatar yazısını arap tilinden latin tiline çevirüvniñ teşebbüsçileri arasında edi. 1927, 1908 seneleri. Yañı türk elifbesi cemiyetniñ mesül kâtibi olaraq edebiy tilini ve terminologiyanı standartlaştıruv üzerinde çalıştı. Onıñ Ömür baari adlı pyesası Qırım devlet tatar teatri tarafından sanalaştırıldı. Lâtif-zade 1920-nci, 1930-ncı seneleri Qırımtatar medeniyetiniñ inkişafında esas sımarlardan biri oldı. 1937-nci, 1938-nci seneleri tarihnıñ qaranlıq saifesi, qırımtatar ziyalılarınıñ bir çoq azaları kibi Abdulla Lâtif-zade de repressiyalardan qurtulamadı. Apiske alındı. 1937 sene. Facia qorantanıñ ruhunı sındırmadı. Abdulla Lâtif-zadeniñ mirasını onıñ evlâtları, şu cümleden özüni ocalıqqa bağışlanğan Sevil Lâtif-zade de devam ettiler. Bugün biz bu şanlı ömürini tasilge hızmet etmege bağışlanğan Sevil hanım Lâtif-zade aqqında laf yürsetecekmiz. O, 25 noyabr 1931 senesi Aqmescit şeerinde dünyağa keldi. Babası Ablâmit Lâtif-zade, oca, Qızıl Qırım gazetasınıñ muarriri. Terciman. Anası Zeynep Appaz qızı da belli maarifçi, oca ve şaire edi. Sevil hanım özü de milliy arekette faalci etip, Moskvadaki tedbirlerde iştirak etip, birinci qırımtatarlardan sırasında Vatanğa qaytıp keldi. Oca, bu ögretken adam degil, adamlar ondan ögrengen adamdır. Sevil Lâtifzadeniñ printsipleri, ayrı talebege ürmet, oğlunı tuvğan medeniyet ve an-anelernen bağlamaq, aile ve mektep arasında işbirlik. Oca, bu büyük söz. Anda balalıqnıñ ikmeti, cehdiniñ ağrısı, keyfiyat quvançı, bilgi yarağı bar. Özlerini balalarğa bağışlağanlarnıñ episine terenden baş egem. Zarema hanım, bunda video var, mülkün onı qoyma? Sazısın bunıñ buldı közyaşım. Oh, annem sızdı, halqımnıñ közyaşı muradı, Ömrümniñ kitabın közyaşnen yazdı. Yaş nesil, oqu şu kitabnı derhal, Soñra bu tarihnıñ esabın yaz Javadan. Sürgünden qaytqan soñ kelip kördik, 58-nci yıl Qırımdan köçtükleri yerine anam ile Devam etemiz. Bunda da video bar. Bugün Hatice bizim yañı bir şiir ezberledi. Hatice. Zarema hanım, Zarema hanım, Zarema hanım, devam etemiz. Hatice, devam etemiz. Aqiqiy oca talebelerniñ hatırasında ebediy qala. Oca tek zenaat degil, oca ruhiy aldır. Bu balalarnıñ yüreginde bilgi ateşini yaqqan, tek oqumağa ve yazmağa degil de, tüşünmege. Duymağa, insan olmağa ögretken insandır. Sevilya Sefzade qırımtatar pedagogikasınıñ şanlı an'anelerini devam etkenlerden biridir. Onıñ ayatı ve icadı halqına, medeniyetine, talebelerine hızmet nümünesidir. Diqqatıñız içün sağ oluñız. Meşur bir insanımız, em milliy arekette, em Qırımğa 67, 68 seneleri kelip, defalarca quvulıp, kene qaytıp, kene qaytıp, pek ağır bir şaraitlerde ocalıqnı yapqan bir insandır ve alâ daa canlı entsiklopediya demege mümkün, çünki em qartanaları, em qartbabaları, em ana tarafından, Em baba tarafından belli bir insanlarıñ evlâdı olaraq bu şeylerni epsini devam ete. Çoq sağ oluñız. Endi bizge Çervâkov Nikita qartbabası aqqında aytacaq. Nikita, buyur. Bestekâr. Menim adım Karaçuk Hatice Asanova. Men de adım Sevil hanımız Latifzade olacaq. Ve o, menim babam tarafından qartanamnıñ yengesi. Men de adım kim o ve ne o yaptı. Oca, oca, O belli edi oca. oca, Terbiyeci, urf-adetlerniñ saqlayıcısı. Ve biz onı eki yıl evel kördik ve. Yoq, musafirlikke bardıq. Musafirlikke keldik. Bu sene 95 yaşını tolduracaq. Evde bir on daqqa bir on daqqa endi bir çay maynen oğraşsañız, on daqqadan kelip bekleysiz.